Ça fait longtemps que je voulais faire une sorte de, juste un hommage à lui et sa musique. Et puis, surtout le chant de la terre, je trouve extrêmement puissante comme expression. Et la musique reste dans mon esprit, c'est gravé dans le disque dur. Et puis voilà, donc j'avais cette occasion de faire cette exposition grâce à Jacques, mon ami, Jacques Lamotte, qui est dans le cabinet, il y a son expo. C'était grâce à lui que j'ai eu l'occasion de faire cette exposition, et puis de Eric Budenheim, on se connaît depuis longtemps sans vraiment se connaître, et puis je suis vraiment ravi de faire cette expo ici. Alors, revenir sur le chant de la terre. Le chant de la terre a été écrit par Gustav Mahler dans l'été de 1908. Il pouvait seulement écrire l'été parce qu'il avait des engagements à l'Opéra de Vienne, où il était le directeur. Et dans 1908, il a subi plusieurs tragédies. Cette année, il a perdu sa fille de 4 ans. Et son mariage était déstabilisé par cette perte. Il était toujours victime de l'antisémitisme ambiant de l'époque. Et il a perdu son direction de l'opéra. Et il était aussi diagnostiqué d'avoir une maladie de cœur incurable. La nature qui était pour lui sa jouissance et où il a puisé beaucoup de son inspiration, les marches dans les montagnes, les baignades dans les lacs, a été interdit à cause de sa santé. Le chant de la terre devrait être son 9e symphonie, mais il était superstitieux car Beethoven n'est pas terminé son 9e symphonie. Donc il a composé 6 lieder inspirés d'un poème chinois. Et pour justement d'être près de la nature à travers de sa musique, à travers de son composition. Cette musique exprime la petitesse de la condition humaine face à l'infini. Ça exprime la douleur et la consolation avec une beauté poignante et absolue. C'est la quête d'un homme de détachement des apparences pour rejoindre l'éternité de la terre. La dernière chanson, la dernière strophe de la dernière chanson, c'est un adieu, et qu'il a écrit lui-même les paroles. Et c'est la terre adorée partout, fleurit au printemps et verdit à nouveau. Toujours l'horizon sera bleu, éternellement, éternellement, éternellement. Alors, numéro 1 de cette exposition, c'est la terre. Numéro 2, adorer partout, fleurit au printemps et verdit à nouveau, toujours l'horizon sera bleu, et le triptyque c'est éternellement, éternellement, éternellement. Voilà. Bravo.